Science. Sreath na prògram airson bun-sgoiltean. An-diugh tha sinn a' dol a dh'fhaicinn cearcan agus uighean. Tòisichidh sinn le video beag. Seo cearcan. Tha dà sheòrsa ann, White Star agus Black Rock. Tha bothan beag aca le spiris ann. Sin far a bheil iad a' fàgail nan uighean. Chan eil coileach ann idir mar sin, cha bhi iseanan a' fàs am broinn na h-uighean. Nì sinn dìgeanan. Feumaidh sinn taic fhaighinn. Cuidichidh sinne sibh. Brisidh mi ugh. Seo an slige. Tha am buidheag buidhe. Tha an gealach mu thimcheall am buidheag. Chan eil an gealach a' coimhead geal. Tha e ceart. Chan eil e geal. Bidh e geal, seall air seo. Tha seo cunnartach, speuclairean oirbh. Tha e geal a-nis. Ach tha am buidheag fhathast buidhe. Bha e sruthach. Ach tha e cruaidh a-nis. Seo an science. Seadh, 's e irreversible reaction a th' ann. Dè tha seo a' ciallachadh? An urrainn dha a dhol air ais? Tha e daonnan cruaidh. A bheil isean ann? Chan eil, cha bhi. Carson? Feumaidh cearc agus coileach a bhith ann airson iseanan. Leughaidh sinn an leabhar seo. Fàsaidh isean am broinn ugh a bha air sìoltachadh. Tha an t-eun òg a' fàs beagan nas motha gach latha. Tha rud biorach air gob an t-isean ris an canar am fiacail uighe. Cluichidh an t-isean am fiacail àraidh seo am plaosg a bhriseadh. Uill, sin e bhuainne. Seo deireadh a' phrògraim. Saoghal Science. Mar sin leibh! Gorg, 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 tha sinn uile ag iarraidh biadh.